Nabo atumiri barabara nene ya kuuma Maili Ithatu mwanka Kiegoi ni baumbite kwithirwa bai na kiriro bakiuga njira iji itikumba kwithirwa ikiebanirwa ni ngari na pikipiki niuntu bwa uria kwina mitaro rutere rwa njira. Kwou ni bakuromba atongoria bao bambe kwithirwa bagikumira untune buu na kubabwithiria njira ii, niuntu barua ati bikibiki ikea kwithirwa ikamatite ta kintu ya nku, bikea gucemania na ngari, no mwanka either ngari yumbe kwithirwa ikiunwa sendimira, kana muntu wa bikibiki aumbe kwithirwa aiukuma mutarone. Uni maritwa yakwa mbitawa Mwenda, na ndi mukari wa ntura ya Maili Ithatu, lakini na gwakwa ni Kiegoi. Kiria nkwenda kwariria ni ati barabara ii ya kuuma Maili Ithatu gwitia Kiegoi ni barabara yundirwe, lakini gwatuika barabara inseke sana. Ukiotegera barabara ii kinya gwatuika bikibiki ni ikamatite kintu ya nku kana murio mwarie, ikiocemania ngari itimea ukilukana. Kwa hivyo, kiria tukuromba, barabara ii kethira ni munene wetu mheshimiwa, eyamithithie, kethira ni utwarami atwaramirie, na aturi baba intura ii nabo barakethira muntu negite ruo rwake barabarene, please. Twaburomba na ithio kinene, no wekethira ni ruo rwa rwaku wacokacokia, kenda please weana kanya barabara ii yaramwa, na gutuika kwina mitire imwe kethira nawe kibi gutuika batikwona accident cia kuringana na antu ba ngari, kana bikibiki ciongwa ciongora ciina mirio. Ibo nkuo. Ui ndi muntu o Mpurine Primary School. Bado tutina stima kuuma ara wantu mbataru mwankene ma Pentecost. Tutikiri stima batwi. Na thina twonaa ni nene nontu ngari na bikibiki bitikuluka, nanga muntu akapaki ngari ara, imwe akuluka. Kana agaitia bacemania mwenemo, bwaitite nanga muntu acoka na rubasi. Batwi batwonere mantu twone stima, na barabara batwaramirie. Niu nontu kinya ngari yongwa itimenya kinya gutiemba kwambata kirengi. Anga muntu acoka akiama ugenda ungi akuluka. Kwa hivyo tukiromba anene betu na atongeria betu batubwithirie njira na stima itukwenda sana na uu nontu kintu kiria twinakio antu baina ngugi imbingi cia kurita, lakini ukilukira kwithira tutina stima, tukiromba batutetherie, batubwithirie stima na inya barabara. Nontu bwa oloelia barabara uu ire uburo kuringana na uria ikari, njira ii ina mantu amaingi sana ya kubwithirua, lakini nontu kwithira, mea gukia kwithira kwina lami batu, njira ii cietu twabua na inya ngugi cietu ciendelea. Kwa hivyo nkiromba anene betu, tafadhali twaburomba na itio kinene, turi antu ba Kaibu kuuma Mpurine, butubwithirie barabara na Murungu abutharime. Uria twabutarire, twabutarire kenda twona maendeleo kana kenda tumba wita mbere na ngugi cietu na kurita, twaburomba na itio kinene, butubwithirie barabara, kiu ikio kintu kiria twaromba. Uni mbetawa Christine Kawiria wa Gitonga, ni tukwenda antu baa tukwaa kura, yontu baatu barabara ya kuuma Maili Ithatu mwanka wita Saint Angel, mwanka Kiegoi, barabara iu ni ithukite mono. Itukuromba na itio kinene mono. Antu baa bakuromba kura, batulwelie baatu nontu tukia kulo ngari yatirimana na bikibiki, i barabara inini mono. Na ni twithaira tukiona mathina jamaingi na into bibingi biumaa na au onto sukuma, twendete Saint Angel Maili Ithatu. Baatu tukuromba na itio kinene, batuthikirie, na bone barabara iu yetu yina ugwati bunene mono, bakenda tumba kubaa kura 2022. Menya indi kintu kia mbere, barabara iyo ontu twina mithai na bikibiki. Tukioga twacemania inya na lori, tuwe for example lori, tutimea kwebanania. Either we ukume mutarure, kenda lori iguluka. Na ukimenya uu ikwatarisha inya maisha yetu. Nontu tu, ontu muntu wa bikibiki akamatite inya ngekuru ili kana ena miaci au, agocemania lori ira bahati mbaya iitharite, no itharite, utikwona kwethira kwina hatari. Indi bakarekebisha, kukombika bakia bakenja, ki bakuracia bakithia tawa ara akuru, baka extend. Ibaminenecia wi bateri, ilinki Central, Igembe Central na Igembe South. Indi bakombekana nontu already nukwa barabara iu ina ma MP beri na batikumba ututethia bo beri ou, babatikwaraniria na igukumwa siasa politics, irwa sijui ne South, irwa ne Central, turira ati ati. Ibethio ibayukie barabara iyo, ibayukie yabo betirao ndili u twitirao kila siku batubwithiri njira na bee bamiloeli bamibwithie bu. Ni utusumbura sana, sana, sana. Ni kulinki mwanka Kiegoi, Kiegoi kwina secondary, kwina university, kwina industry iu e mayani. Indi ni barabara ithira i busy sana, ikethira ina good condition. South. Ii, ukilukira njirene ya Kiegoi, ii, Kilune, ii. Twitura Kioi, twitura Kaibu. Twitura Kaibu gatumite maili ithatu, twiyite wa Kaibu, ukilugira njira ya Kiluni. Ii, untu athirimana inya rori ka ngari nene, utiona ukwebera. Gutirimana na inya ngari ingi niumba kwebana, ukiaga ukura sentimita, niyo kamamba yangi. Kou indi tukuromba atongoria betu batumenye ni njira yo tubwithiria ukilugira barabara ino, nontu itwonaa mathina maingi mono kiyo. Wongwa inya kwina makuongo utinamira njira iyo ukamatite kwikolo inya ukaura. Ii, njira indi ibwethere na mantu ekarangi uu. Barabara ino ikuuma maili ithatu gwitia Kioi, na riitwa riakwa mbitagwa Jane Inogobia. Nani twi bacuo bwa, ni makona ya, ana kinya bwi batumaa barabarene. Ni itherwe na ubua bunene. Barabara yetu ii thina ikwinjwa uu yacekia. Indi ndenda twaramirua yo, nontu kinya nongo bethaga bari ugwatine. Na kwebana bikibiki, ka ngari inya kwebana bikibiki itimea kwebana. Na ume yumite mwanka Maithatu mwanka Kioi. Nindi na tutibwithairua yo kweya. Ii ni ithere na ngari nyingi nontu ino yo iitaa mwanka rundi ya Maua. Baatu twingwa twitaita bwonga ngari iu yonaa yukilukira. Kwi ngari ingi irarukite mbere yara twinena menkwonio. Ngari iu yaitie control nontu bwa njira kwithirwa icicimene na nkuba iri au twinena membite ngakwonio. Nkuba ii ino antu ba bikibiki bakwona na bakobatekanira. Uni ningwa ndimwitithia o bikibiki, ti nini yekwa, reflector. Bikibiki yekwa ndaira naro, ntimeo mirari nao, ntu inkumea hatari ici ithorwa cii na. Mbita Stanley Nkunja, ndi ntetone cia Baite TV, barabarene nene ya kuuma Maili Ithatu mwanka Kiegoi, Igembe Central.